Teba ango nonya nanya gocha mino igaa. Ah, rero ng'ai kwarwera tata? Mbuyande. Kwarabeire. Aya mbuyande. Aye macha gocha iga igo narorire amageni macha kogocha moino nanya gocha rahisi. Gose naki naondokire? Aye omanyete ngokoa amang'ana obwate naye ingobua gocha mino. Yaya kwaratotara inche natiga amang'ana amange rero siku hizi. Magoma. Eh. Magoma. Eh. Omomura oria, oria omogaka oria ogo mwarenge nere. Bado more nere mpaka sahi. Inki eh. Mpaka sahi. Eh. Inki kwagera kwamboria igo? More nembarambamba. Narakoreta? Narandete aba. Nanya gocha lakini narandeta rero baba. Inki? Sasa namonyorire egesagane nkere kemenyete maate aria baba giacha ekegenyi. Eh? Ngesagane nkere giacha maate aria sobo oyonde Albert maate. Eh? Amenyete erandi. Eh? Nabo nabanyorire baba nchera moino Egwasi? Eh. Kingoru kwoyia amatoke ase naenda kogora ase mama agorete amatoke nanye- nanyora taiyo. Kingweta ikori baba ngese namonyorire bateneine nembaramba. Kwamonyora? Mpaka narairana. Embarambamba omonyene? Embarambamba Embarambamba. ogo. Embaragwasi ng'a? Ogo- Baba nanya gokong'aina. Nanya gocha mina. Tokoreba oringire kiandeta. Embaragwasi ng'a? Embarambamba. Nchanga kiabegete. Esuti. Omanyete Nere. esuti erianchete? Nere. Erianchete. Nere aye. Tana kobeka yanga ende yonsi goetania Bono esuti. egesagane ekio, nokeminete chipisi ke chigete mogongo. Nomanyete mogongo? Aria togotoboa baba. Togotoboa mpaka omoe siringi mia tano kindigere, narairana. Monchari bono ogokong'ainereria? Yaya inche na ebi nabio nare gocha gokora mwabo, nkogokonya buna omokungu. Nomanyete eki naki kiagerete nkarwa nkwana igoro y'abakungu baba? Kwamonyora embaragwasi ng'a negesagane keminete chipisi iga chigete omogongo? Oroche aya abere. Eh. Noroche buna Nyasae ang'ete amaiso amanene? Eh. Naro namonyora. Sidanganyi wala siongezi, namonyora. Kwang'igure bono? Yaani iga embara embarambamba akong'aina ontiga. Narairana, narairana, naende nairana. Omwabaka mia tano, Amaene mia tano, naro. rinoti gose amanoti atato. Rinoti. Ria mia tano? Eri riacha rinyi, gose noriroche buna rikomekameka. Yaani Otige inche, erieribu. inche ong'a mia mbiri omana koa egesagane eki mia tano. Bari bati maata aria kemenyete, kebe chipisi gose nepa omoiseke naro ntari bamenyete nere. Atayana nepa are gokora igonga. Agacha bagatiga agatiga epa, bono agacha koemenya etown aa. Gaki tagontebia, tagontebia aye tagontebia omanyete Naende nyigwete ng'a omomura nasuete. noroche eh omomura naro omenyete Egesagane maate ekemenyete aria. mwari but gekobeka chirongi. Chirongi, aminete chipisi chigete chinyonga. Gekoyaka elipstick. Eh naende akominete chipisi chigete chinyonga. Nakemanyire. Kwakemanyire? Nakemanyire. Naende bono omomura, tiga bono nkwesiri baba. Ekiagera nacha kogotebia, omomura naro abwate maate aria, eh, eh, mokaye bono iga are rirabansa. Ki Nyasae one Bono gaki timanyeti ng'aki ngogokonya omwana ominto, oratiga korera, oratiga korera nacha kogokonya nabo oranyore mbaraba nere, mbono ba Hai! oranyore mbono bachakana. Ase enkoro yachire. Bono egento togokora amagoma, eh. Oyonde ase enkoro yachire, omanyete karibu egende omogongo. Tegenda mogongo, lakini eki nagotebera igo, onye ndiri konya bararire nere, omoiseke naro Ng'ai omenyete omanyerete ng'a mbarabare nere? Omoiseke naro omenyete ebeste yane, nomanyete ebeste? Ee, omosani. Nomanyete meaning ya ebeste? Ee. Nere ogocha Omosani. omogosa iga bono, mbono bachakanete, omosacha ogochire okarenga kabere, lakini mbari ebaigorete omorango Iga ere bagoseka iga seka. akogenda mwaripati, Eh. baenda koeganera oro mwaripati. Mwa- mwaripati chirandi chia baripati amenyete oo. Egesagane eke ekemenyete oo, Ekemenyeti. gekomboete, Eh, kiemenyeti. Kegoeta iga arwa igonga ne epara egokora bono agacha korigia ebiasara bosonga. Rikembi, Rikembi. riraya. Oroche chipisi chioka akabegete baba ne echio omokungu Rigocha oyorire. kong'etia efuri, inche magoma nche konyora nanyorire esweetheart, tamanyeti, Yaya. ntaete ong'orokia ase amenyete. Ntete nkoire. Mpaka enyomba ntai room nambagete abwo mwaripati, Naende Tokiri omonto. mbandoche ntagete ng'ende mosoki, mbandoche, mosoki Mbakoroche. naki? Live, live. Baba, aye naye gwachama gotoura abasacha nomanyete eki naki egerete ense eriri korwa bwone bono iga ntomberete nyomba na abana. Eki naki akoroseti bobe. Baba ngese nabo nainche nabo nauretwe igo baba life life. Gocha gotebiwa bachire are, bachire are, lakini rende Nyasaye nankonye ninyore oyonde. Gwakorire egento Oyo takoba ekiya. one, otakoba mwane. Gwakorire egento ekiya gwantebirie. Etokogenda noroche chipisi chiria amine, nachi togwansa. Aye togotogocha Yaani ang'ung'ure. Koratiga amagoma, koratiga ngeso okouja oikire gokora. Ere sawa. Chipisi chiria baba, eh, inche nkoenda ntarire chipisi. Aye orore ase ogotarera ase agaya, eh, ogeite yaani na tobekwe esegi, nimetere ase momogaka ogang'ire ime. Agokoira gose naende agokoira akobuga naye akoira anyone inche nonde ime ache kondigereria anyore ninche atorusie. Egesagane eke next no inche omosani naro mbwate chirandi echi next bono ninche. Ao! Omomura oye nainche naroche ororo. Omanyete baka amatatikire gaki. Eh? Ng'aki togokora oroche? Egento togokora, kiri na godeti, kiri na godeti. Tomokorere egento noe Noe eserekari nere ase nerora. akogenda, eh bono. Eserekari nerora, egoteba aa baba mwateba. Kwanza eserekari kitambo egocha goika igaa, twakorire. Twako yaya egesagane eki geche korwa gonga geche bosonga bosonga noe ebiasara bire. Yaani acha kong'ura. Ebichana ebi, chirandi echi banamete ebichana noo bire iga bie chiuniversity. Akoegwa mia tano, ere emonuki abwate akoegwa Gose mia nese tano. eng'encho Yaani aigwete embarambamba egosokia emesiki bono akarora ogwereire omonyamosiki. Gocha yaani bwogo. embarambamba entige, Ebi tingwancha emana omwana ominto. koira egesaga na ekirika embire ire aya. Ng'aki togokora chinsa chitaratwerera ng'aki oroche. Yaani embarambamba Obororo mbwate entige. ngobutoka bore entebi, omanyete Tokore iga. gokobutoka tingonyara kogokonya. Tokore iga Oche buna ngotenga juu. Tokore iga aya. Eh? Tokore iga. Tokore Amagoko iga. ane ngobutoka are. Tokore iga. Entebi. Ntagete tokore iga. Eh. Nchera ende teiyo. Eh. Togende baka ororo. Sai. Sai bono iga. Sai. Nokere nyomba gose? Noare tarasoka buna naminyoka iga noaminyoka gochia. Mhm. Oche buna ngominyoka Igo kore. gakogenda botuko. Nogiaswa nomogaka ogotira. Igo Lakini naende- omogaka ogo nandora okorora pi koraku nandora. Gose Akachi nakomanya. goteba ninche. Bono nateba. Bono nateba naye ninki? Tochiere egesaga. Yaani ang'ure. Torachiere egesaga Kwarora nekio. kabisa mia tano, mia tano igo taranyeria. Nomete mia tano yachenyu. Taranyeria. Nyomba ere bono Yaya iga. nyomba asoa nyomba asoa. Otokogenda iga tiga ngotebi, tiga nkoakiri. Eh. Igo nkogenda iga motebi iga. Embarambamba yantomire ong'e ong'ererie ebesa eria akoa. Eh. Igo. Kagokana Mia nobori baba. tano. Mia tano eri kwaegwa Gose echichini. kwaegwa oyo. Echichini. Omotebi iga aegwa ang'e. Kwarorire? Eh. Gakoreta kinyokonyoko, Twansera. tokurure korwa morango iga aria. Togeswagere ororo. Baba tong'ukia orende onseti ontigere. Naye tong'aina rende togende. Togende ngote inche Lakini gose gocha ontigere nomanyete? chipisi. Gose nomanyete? Naende chipisi chiria ndete mosunyore, ngachieti nkee nchikomina. Bakemineke, bakemineke. Ngacha etuki yane tegokina baba. Togende aye. Chipisi chiria nachi ntaete. Togende aye. Moitanda onsi, inche chipisi ntagete nchikominera. Kwaigwa? Togende. Togende. Togende enkoro yane etarakenda. Togende buna inche, togende aye buna tore. Togende, inche rende te, inche. Abanto baminto, gusii yaito, mogototiga, subscribe Gusii Nation TV, nabo togotoka, nonde na kemunto, na abande nabo mokobarora, gaki komoranche mogototiga, gaki, gaki, gaki.